Santos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Arsenia Inco, Josie Inco, Fermin Manansala, Jenaline Bibera, Lilian Sembrano, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Con and Nelson Parbo Jr., Titus Parbo, Romeo Jordan Alonso, Dionisio Cuenco, Edelwina Roque, Epipania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Reynaldo, Cristina David, Annalisa Liangco, Angelina, Victor, Myra, and Martin Tantenco, Marcelino Lagman, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernande Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Wenceslao Caninero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Ori Topstein, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Flora Tambalo, Francis and Jomar Kiambao, Minerva Delfin, Gian Tiamson, Jesus Kayanan, Ariel Flores, Odette Tingco, Danes Imbok, Eduardo and Eduardo Buco, Salud Calma, Froilan Domingo, Doktora Lance Garcia, Cesar and Elma Guanlao, Joseph Arcilia and family, Ida Garcia, Harold and Mary Ann Kayanan, Concepcion Sioni Pineda, Ferdinand de Dios, Wilma Cunanan, Pedro and Juliana Salonga, Jonep Canlas, Rosita Romero, Russell Dizon, Florentina de Guzman. Para king kapayapan ding kaladua ra di Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Aleo, Adela, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sunny, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Benvenido, Marlene, Atanasia, Marlene, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa Gintu, Rodolfo, Jolan, Lucy, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfleda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonira, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Rafi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo, Abelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Esperanza, Adoracion, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Danes, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Umbilina, Among Popong, Annie, John King, Dominga, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Ernesto, Alfonso, Abel Senior and Junior, Rosita, Alfredo Senior, Adelaida, Victoriano, Nenita, Melchor, Joel, Arolin, Isidro, Carmelita, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Ferlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Pining, Angelina, Violeta, Agata, Abnel, Angelo, Ador, Zenaida, Brigida, Benjamin, Paul, John, Jose, Paul, Rico, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipe, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Perla, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelina, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Galang, Rodolfo, Modesta, Alfonso, Carlito, Flerida, Father Francisco Mendoza, Rogelio, Ponciano, Bitug, Roque, Marcaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Pedro, Alejandra, Milit, Lorenza, Maxima, Gabriel, Cristino, Alipio, Geraldine, Marianita, Eiholio, Felicidad, Torres, Aurora, Salcedo Senior, Nicolas, Apolonia, Perfecto, Elena, Julia, Alberto, Rex, Aiz, Nena, Coronel, Moises, Edwin, Lamberto, Laksamana, Noel, Gilas, Lamberto, Florencia, Anita, Emilia, Loreta, Himeo, Hilaria, Jonathan, Nicanora, Marina, Benjamin, Agnes, Apolonio, Hilario Junior, Carmelita, Hilario Senior, Roberto Soriano, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, lelangan mu kami king sarili mung larawan, at ing Anak mu tinggap na ing kamatayan para king kekaming kaligtasan. Saupan mu kaming magbante king panalangin karing sablang oras, mitimawa ke sana king kasalanan, potang lakwan mi ne ing yatung iti, at magtamasa king kekang kapayapan, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ituru mu la at patupad deting bage. Ing ninuman tuturung aliwang doktrina a e makanayun king amanu na ning Ginung Jesucristo at king aral dikil king kabanalan, magmayabang ya at alang balu nanuman. Sakit na na ing makipagdebati at makipate tungkul karing amanu, bage a panibatan ning dirya, pamipagkamua, pisasabian a alang ketunan-tunan, at pamagsulapsupan, at alang kawakasan a pamikitaltalan karing bukud a matulid at alang pamisip, at e na makakilala king katutuan. Isipan da king ing reliyun paralan ya king pamikualta. Wa, tutu pin, maragul ing apakinabangnan king reliyun nung ing tau managyu ya king atyu keya. Uling ala tamung bitasang dela keti king yatu, ala tamu namang idala king paglako tamu keti king yatu. Inya sukat tang matula nung atin tamung pamangan at imalan. Dapot ding magnasang mibandi king makananu pa mang paralan, manabu la king tuksu at king silu ning marok at ning kasiran. Uling ing lugud king salapi ya ing yamut ning sablang karokan. Uli na ning kapagnasan mibandi, ating mikawani king kasalpantayanan at dinalan dakal a kaplas lub. Dapot ika, tau ning Dios, pangilagan mo reting bage. Magkapilit kang mibiebie king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugud, kapibabatan, at kamung lub. Daptan mu ing anggang agyu mu king ligligan, alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mu ing bie alang angga. Uling para kaniti na ka inaus ning Dios, inyang pisyag mu ing kekang kasalpantayanan king arap ding dakal a saksi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Ulitan taya pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Bakit paitakut ku neng manganib ku at karing kasalang a makapadurut kanaku, o karing tau manali king karelang pibandian at magmayabang king karelang kayatinan? Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Katutuan ing alang metung mang tau ing makayatbus king keyang sarili, nya sali king Dios ing alaga ning keyang bie. Ala kang malyaring pamayad king tau, nanu mang atyu keya, e sapat ban ing bie na aligtas na at kapilan man mie ya. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Inya e me kakarian ing taung darakal a pibandian, neng daragul ing keyang kayatinan. Uling potang mate ya, ala ne mang idala ketang pikutkutan keya. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Agyang pang king bie na kontentu ya at pinuri ding tau uling maswerti ya, makanyan man potang mate ya, ding keyang pipunpunan akayabe na la, manatili ya king maralumdum kapilan man. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Minta ya i Jesus karing balen at karing baryu. Penaral na ing Mayap a Balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Tinuki la kaya ring 12 alagad at ding mapilan a babaing likuan da ring espiritung marok at meulu king sakit a mialiwa. I Maria a mayayaus Magdalena, a nung kenu na pepalwalan ding pitung demonyu, i Juana a asawa nang Cuza a miembru ning kabinete nang Herodes, i Susana, at ding aliwa pang babai. Deti gagamitan da ing sarili rang pibandian king pamanyaup da kari Jesus at karing alagad na. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. First of all, I would like to thank Tang Tony for my haircut and Velasquez for my makeup. Balamu pu makanining sasabian na ning Ginu kapamilatan nang San Lucas king Ebanghelyo ngeni. Pepakilala na la, binggitan na la ring taung sasaup king obra na, king pamanaral king Mayap a Balita. Maliban karing 12 alagad, tuki-tuki keng gulut da, gagastusan ing sarili dang pibandian, Likuan da la ring familia da, ba deng saupan at antabayanan ing Ginu tang Jesucristo. Maria Magdalena, i Maria, asawa nang Cusa, makanyan pu i Susana, i Juana, at makanyan. Ali naman pu itang pagparangalan nung San Lucas, ali naman tang bisa lang makilala, ali pu, ali pu. Ing puntu na ning Ebanghelyo makanini. Alang makaras keng pupunta na, keng misyun na, keng dapat nang gawan. Maski ing Dios, ala. Nune, kailangan na la ring taung kasaup na. Alang makagawa king misyun na, alang makatupad king obra na, alang miraras king ruruk ning tagumpe, nung ala yang kasaup a tau gulut na. Nanu pin pu nitang metung kasabian king English, "Behind a successful man is a woman." Dimdam ku ne pu ini keti kanu Kapampangan. Gulut da reng matagumpeng Kapampangan, wa pin ing mas biasa dang masuyung asawa. E ya exempted ing Ginu kanini, anggang Dios ya, ya man kailangan na la ring mamantabe kaya, ring sasaup kaya, ban maging mayan ing obra na. At anggap mu ngeni makanini, ay, bisa tamu ali, tanggapan tamu ali. Kailangan taya ing saup ding aliwang tau para agawa tamu ing papel tamu. Atin ku pung atatandanan kanita, metung a lalaki, kilala ke. Pagmayabang na, meyari ku king pamagaral ku, uli ku, ngana. Sipagan ku, kabiasnan ku, uli ku. Anya meyari ku pamagaral ku. Meg-working student ku, ginapang ku akung dili, uli ku. Abalita nang tatang na ita. Mengapagaga ya i tatang na. Sana e na ke linuan ning anak ku, ngana. Yakung pibekut-bekut ke ing kaban a bias, babie ke kang dara na nung nukarin makituknang ya anyang magaral ya. Uling ya mung agyu ku ita, ngana. Pibekut-bekut ke, menila metung kaban a bias, ba keng ibie kang dara na nung nukarin makituknang ya ing anak ku. E mu asabing uli ku, kasi biasa ku, kasi makanyan ku, ali, ali. Bisa ku ali. Atin metung tau, mekad e mu man balu. Atin metung taung sinaup keka, ba kang magtagumpe. At pati ing Dios balu na ini. Anya iting ebanghelyo ngeni. Pati ing Apung Ginu kinilala na ini. Migtagumpe ya, ali, wa, magmilagru ya, Dios ya, nang nepe. Pero uling ating babaing sinaup at mintabe kaya. Atandanan ku pu, dimdam ke ima ku minsan. Pangarap na pung ima ku, mikwalta ya. Bakit? Ngara ring kapatad ku kaya. Ot bisa kang mikwalta, ngara kaya. Kasi istung mikwalta ku, ngana, papagaral kung magpari. Bakit, ngana? Atin kang anak pari, ot bisa kang papagaral magpari, ngana. Kasi ing anak ku, dakal lang pepagaral mu kaya. Bisa kung mablas, ngana. Abanggit ku kekayu minsan potang mate ta, no? Kutang na mu ning Dios, ninung liguran mu, ninung linugud keka. Ilwalas ke pung bagya ita. Palage ku e ya makanyan kasimpling kutang. Ing kutang na ning Dios, potang akairap ta, ne? Ninung sinopan mu at ninung sinaup keka? Ninu ing atagkil mu kapanamdaman at ninu ing tinagkil kapanamdaman keka? Anya atin pung kasabian keng English, "No one goes to heaven alone," e. E tamu munta banua, itamu mung dili. Ali. Dapat atin tang kayabe. Paluban na katamung Pedro banua nung atin tang kayabe. At ninu reng kayabe tang areni? Reng taung sinopan tamu at reng taung sinaup kekatamu. Amen. Idaun ta la ngeni king Dios ding egana-ganang taung meging bahagi na ning bie tamu. Lalung-lalu na pu ring kapatad tamung mag-birthday, Ikit Lilet ampo i Joel Arcilia, Edwin Kiambao, Divina Tongol, Pedro Parico, Vicente Regala, Leti Rodriguez, Jessica Claire Kayanan, Romeo Layug, Robili Kulala, at para pu karing intensyon nang Ramcos Nulud na mag-birthday mu naman ngeni, i Rico Angelo Sabado, Maria Cristina Militar, Crispina Aquino, Hailey Claire Gilas, JR Cancio, John Del Mendoza, ampo i Nor Manlutak. Na sana bendisyunan no ning Ginu ding karelang intensyon at ding karelang familia. At para pu karing kapatad tamung masakit, i Jesus Tayag, Eulogio Pelayo Jr., at para pu karing kaladua ra ri Apung Lilia Uy, Nolasco Mendoza, Priscila Aguilar, Generosa at Emmanuel Turla, Epifanio at Domingo Carlos, Leonor Dizon, Amelia Coronel, Pasing Tanhueco, Ponciano Vitug, ampo i Corazon Tubil, at para kekatamu ngan pung makatipun keti, para karing ngang kayantabe tamu, at ding kekatamu mamantabe, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, e kami mu manalangin para karing sarili ming intensyon. Nune panalangin mi la ring ngang taung mamantabe kekami, ding ngang taung sasaup kekami, ding ngang tau kapamilatan da ring sakripisyu da, milalabas kami king aldo-aldo, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kamatayan ning kekang Anak, linupig mu ing kamatayan a pepasari ning kasalanan. King upaya niting sakramento, papanatilian mu keng mapamintu king kaburian mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming payabut keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaglasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tamu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Keng tutuking Lunes pu, atin tana naman novenang misa, Triduum, para king kafiesta na pung Padre Pio. Palage ku, dire-diretsu tane pu ining magmisa tang makanining oras, 5:30 ning gatpanapun. Kaybat na pung Padre Pio, San Lorenzo Ruiz. Kaybat na nita, Santa Ines, ay Santa Ursula, San Miguel, San Miguel pamu. O, atin naman novena kanita, Triduum, a. Palage ku pu anggang dire-diretsu tane ing magmisa tang 5:30 ning gatpanapun. Salamat pu. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para king tauling panalangin, malugud talang panalangin ding sablang taung sasaup kekatamu, ding sablang taung susuyu kekatamu, ding sablang taung magsakripisyu para kekatamu ngan. Para karela, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, pasalamat tamu pu karing menimuna king rosaryo ngening bengi, angga pung Domingo, bayu misa ing rosaryo tamu, para saupan na katamu ning Birhen at ing Apung Ginung mapupus ne, or maski mipasno tang bagya kaniti pung panamdaman tamung pandemya at COVID. So, patuloy ta pung manalangin para kaniting intensyon. Dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.